Pars quarta vulgate clamentine, haec transcriptio a societate libri voce facta, bono publico usu i est. Caput trigesimum secundum. Iacob quoque abit itinere quo ceperat, fuerumque ei obviam angeli dei, quoscum vidisset, ait, castra dei sunt hec, et appellavit nomen loci illius manaim, id est castra, misit autem et nuntios ante se ad Esau fratrem suum in terra Masseir, in regione Medom, precepitque eis dicens, sic loquimini domino meo Esau, hec dicit frater tuus Iacob, apud labam peregrinatus sum, et fui usque in presentem diem. Habeo boves et asinos, et oves, et servos, et ancillas, mitoque nunc legationem ad dominum meum ut inveniam gratiam in conspectu tuo reversique sunt nunti ad Jacob dicentes venimus ad Esau fratrem tuum et ecce properat tibi in occursum con quadrigentis viris timuit Jacob valde et aperterritus divisit populum qui secum erat greges quoque et oves et boves et camelos in duas turmas dicens si venerit esau ad unam turmam et percusserit eam alia turma quae relicta est salvabitur Dixitque quae jacob deus patris mei abram et deus patris mei isaac domine qui dixisti michi revertere in terram tuam et in locum nativitatis tuae Et benefacium tibi minor sum contis miserationibus tuis et veritate tua quam explevisti servo tuo in baculo meo transivi Iordane mixtum et nunc cum duabus turmis regredior ero me de manu fratris mei Esau qui a valde eum timeo ne forte veniens percutiat matrem confiliis tu locutus es quod bene faceres mihi et dilatares semen meum sic ut arena maris quae pre multitudine numerari non potest cumque dormisset ibi nocte illa separavit de his quae habebat munera esau fratri suo capras ducentas hircos vigintis oves ducentas et arietes viginti camelos a fetas cum pullis suis triginta, vaccas quadra ginta, et tauros viginti, asinas viginti, et pullos e arum decem, et emisit per manus servorum suorum singulos se orsum greges, dixitque pueris suis, ante cedite me, et sit spatium inter gregem et gregem, et precepit priori dicens, si obvium habueris fratrem meum esau et interrogaverit te cuius es aut quo vadis aut cuius sunt ista sequeris respondebis servi tu iacob munera misita domino meo esau ipse quoque post nos venit similiter dedit mandata secundo et tertio et tacuntis qui sequebantur greges dicens Iisdem verbis loquimini ad cum in veneritis eum. Et ad ipse quoque servus tuos Iacob, iter nostrum insequitur. Dixit enim, placabo illum muneribus quae precedunt, et postea videbo illum, forsitam propitiabitur mici. Precesserunt itaque munera ante eum, ipse vero mansit nocte illa in castris. Cumque mature surrexisset, tulit duas uxores suas, et totidem famulas cum undecim filiis, et transivit vadum iaboc. omnibus quae ad se pertinebant, mansit solus, et ecce vir luctabatur cum eo usque mane. Qui cum videret quod eum superare non posset, tetigit nervum femoris eius, et statim emarcuit dixitque ad eum dimitte me iam enim ascendit aurora respondit non dimittam te nisi benedixeris mihi ait ergo quod nomen est tibi respondit jacob at ille ne quaquam inquit jacob appellabitur nomen tuum sed israel quoniam si contra deum fortis fuisti quanto magis contra homines prevalebis interrogavit eum Iacob dic mihi quo appellaris nomine respondit cur queris nomen meum et benedixit ei in eodem loco vocavitque Iacob nomen loci Ilius Fanuel dicens vidi deum facie ad faciem et salva facta est anima mea ortusque est ei statim sol postquam transgressus est Fanuel ipse vero claudicabat pede quam ob causam non comedunt nervum filii Israel qui emarquit in femore Jacob usque in presentem diem et oquod tetigerit nervum femoris eius et obstupuerit caput trigesimum tertium elevans autem Jacob oculos suos vidit veniente mesau et cum eo quadrigentos viros divisitque filios Lia et Rachel ambarumque famularum et posuit utranque ancillam et libero searum in principio Liam vero et filio Seius in secundo loco Rachel autem et Joseph novissimos et ipse progrediens adoravit pronus in terram septies donec a frater eius currens itaque esau obvian fratri suo amplexatus est eum stringensque collum eius et osculans flevit levatisque oculis vidit mulieres et parvulos earum et ait quid sibi volunt isti et si ad te pertinent respondit parvuli sunt quos donavit mihi deus servo tuo et a propinquante et a filii earum incurvati sunt accessit quoque lia cum pueris suis et cum similiter adorassent extremi iosef et rachel adoraverunt dixitque esau quenam sunt iste turme quas obviam habui respondit ut invenirem gratiam coram domino meo at ille ait habeo plurima frater mi sint tu a tibi dixit quo jacob noli ita obsecro sed si inveni gratiam in oculis tuis acipe munusculum de manibus meis sic enim vidi faciem tuam quasi viderim vultum dei esto michi propitius et suscipe benedictionem quam attuli tibi et quam donavit michi deus tribu insomnia vix fratre compellente suscipiens ait gradiamur simul eroque socius itineris tui Dixique quo jacob nosti domine mi quod parvulos habeam teneros et oves et boves fetas mecum quas si plus in ambulando fecero laborare morientur una die cum tigreges precedat dominus meus ante servum suum Et ego sequar paulatim vestigia eius, ut videro parvulos meus posse, donec veniam ad dominum meum in seir, respondit Esau. Oro te, ut de populo qui mecum est, saltem socii remaniant viae tue. Non est inquit necesse. Hoc uno tantum indigeo, ut inveniam gratiam in conspectu tuo, domine mi Reversus est itaque illo die Esau itinere quo venerat in seir. Et Jacob venit in Socot, ubi aedificata domo et fixis tentoriis, appellavit nomen loci illius Socot, id est tabernacula, transivitque in salem urbem Sicimorum, quest in terra Canaan, posquam reversus est de Mesopotamia Syrie et habitavit iusta oppidum emitque parte magri in qua fixerat tabernacula a filiis hemor patris sicem centum agnis et erecto ibi altari invocavit super illud fortissimum deum Israel caput trigesimum quartum egressa est autem dina filia lie ut videret molieres regionis illius quam convidisset sicem filius Hemor Hevei, princeps ter Ilius, ad eam, et rapuit, et dormivit cum illa, vi opprimens virginem. Et conglutinata est anima eius cum ea, tristenque delinivit blanditis, et pergens ad Hemor patrem sum, accipe inquit mici puellam hanc coniugem, quod cum audisset Jacob absentibus filiis et in pastu pecorum occupatis siluit donec redirent egresso autem hemor patre sicem ut loqueretur ad Jacob ecce filii eius veniebant de agro audito quo quod aciderat irati sunt valde et quod fedam rem operatus esset in Israel et violata filia Jacob, rem illicitam perpetrasset locutus est itaque hemor ad eos sicem filii mei adesit anima filiae vestre date eam illi uxorem et iungamus vicissim connubia filias vestras tradite nobis et filias nostras accipite et habitate nobiscum terra in potestate vestra est exercete negotiamini et possidete eam sed sicem ad patrem et ad fratres eius usait inveniam gratiam coram vobis et quaecunque statueritis dabo augete dotem et munera postulate et libenter tribuam quod petieritis tantum date mihi puellam hanc hugzorem responderunt a filii Iacob asikem et a patri eius indolo saeientes ob stuprum sororis non posso non facere quod petitis neca dare sororem nostram homini in circunciso quod illicitum et nefarium est apud nos sed in hoc valebimus federari si volueritis esse similes nostri et circumcidatur in vobis omne masculini sexus. Tunc dabimus et accipiemus mutuo filias vestras ac nostras, et habitabimus vobiscum, erimusque unus populus. Si autem circumcidi nolu eritis, tollemus filiam nostram, et recedemus. Plaquit oblatio eorum hemur, et sicem filio eius, nec distruit adolescens quin statim quod pete batur expleret. Ama batenim puellam valde, et ipse erat inclitus in omni domo patri sui. Ingresique portam urbis locuti sunt ad populum. Viri isti pacifici sunt, et volunt habitare nobiscum, negotientur in terra, et exercent quae spatiosa et lata cultoribus indiget. Filias eorum acipiemus uxores, et nostras illis dabimus. Unum est quo divertur tantum bonum, si circuncidamus masculos nostros, ritum gentis imitantes, et substantia eorum, et pecora, et culta quae possident nostra erunt, tantum in hoc acquiescamus, et habitantes simul unum efficiemus populum. Asensique sunt omnes circumcisis contis maribus. Et ecce die tertio, quando gravissimus vulnerum dolor est, arreptis duo filii Jacob, Simeon et Levi fratres Dine Gladidis, ingressi sunt urbem confidenter, interfectisque omnibus masculis, hemore sicem pariter neca tollentes dinam de domo sicem sororem suam quibus egressis iruerunt super occisos ceteri fili Jacob ed de populati sunt urbem in ultionem stupri oves eorum et armenta et asinos cum taque vastantes quae in domibus et in agris erant, parvulos quoque eorum et uxores duc captivas. Quibus patratis audacter, Iacob dixit ad Simeon et Levi, turbastis me, et odiosum fecistis me cananeis et feres aes, habitatoribus a terre huius, nos pauci sumus, illi congregati percutian me, et delebo rego, et domus mea. Responderunt, non qui o discorto abuti de buere sorore nostra caput trigesimum quintum interea locutus est deus ad iacob surge et ascende betel et habita ibi facque altare deo qui apparuit tibi quando fugiebas esau fratrem tuum iacob vero convocata omni domo sua ait abicite de os alienos qui in medio vestri sunt et mundamini ac mutate vestimenta vestra surgite et ascendamus in betel ut faciamus ibi altare deo qui exaudivit me in die tribulationis me et socius fuit itineris mei dederunt ergo ei omnes deos alienos quos habebant et in aures quae erant in auribus eorum at ille infodit ea sub terebintum ter ter qua est post urbem sicem cumque profecti essent terror dei invasit omnes per circuitum civitates et non sunt ausi perse qui recedentes venit igitur jacob lusam qua est in terra canaan cognomento bethel ipse et omnis populus cum eo aedificavitque ibi altare et appellavit nomen loci illius domus dei ibi enim apparuit ei deus cum fugeret fratrem suum et odem tempore mortua est debora nutrix rebecca et sepulta est ad radices betel subter quercum vocatunque est nomen loci illius quercus fletus apparuit autem iterum deus Jacob postquam reversus est de Mesopotamia Syrie benedixique ei dicens non vocaberis ultra Jacob sed Israel erit nomen tuum et appellavit eum Israel dixitque ei ego deus omnipotens cresce et multiplicare gentes et populi nationum ex te erunt reges de lumbis tuis egredientur terranque quam dedi abraham et isaac dabo tibi et semini tuo poste et recessit abeo il vero erexit titulum lapidium in loco quo locutus furat ei deus libans super eum libamina et te fundens oleum vocansque nomen loci illius betel egressus autem inde venit averno tempore ad terram quae ducit efrata in qua cum parturire rachel ob difficultatem partus periclita recepit dixitque ei obstetrix noli timere quia et hunc habebis filium egrediente gradiente autem anima parae dolore et imminente iam morte vocavit nomen filii sui benomi, id est filius doloris mei. Pater vero appellavit eum Benjamin, id est filius dextre. Mortua est ergo Rachel, et sepulta est in via quae ducit Efratam, hec est Bethlehem. Erec sicque Jacob titulum super sepulcrum eius, hic est titulus monumenti Rachel, usque in praesentem diem egressus inde fixit tabernaculum trans turrem gregis cumque habitaret in illa regione habit ruben et dormivit cum bala concubina patri sui quod illum minime latuit erant autem filii jacob duodecim filii lie primogenitus ruben et simeon et levi et Judas et Issachar et Zabulon filii Rachel Joseph et Benjamin filii Bale ancille Rachelis Dan et Neftali, filii Zelfe ancille Lie Gad et Aser hi sunt filii Jacob qui nati sunt ei in Mesopotamia Syrie venit etiam ad Isaac patrem suum in Mamre civitatem arbe hac est Hebron in qua peregrinatus est Abraham et Isaac et completi sunt dies Isaac centum octoginta annorum consumtusque aetate mortus est et appositus est populo suo senex et plenus dierum et sepelierunt eum Esau et Jacob filii sui caput trigesimum sextum haec sunt autem generationes Esau ipse est Edom Esau acepit uxores de filiabus Canaan, Ada filiam Elon et ei, et oli filiam Ane filie Sebeon Hevei. Basemat quoque filiam Ismael sororem Nabaiot. Peperit autem Ada Eliphas, basemat genuit Rahuel. Oli genuit Ieus et Hielon et Coret qui fili Esau qui nati sunt ei in terra Canaan tuli tautem Esau uxores suas et filios et filias et omnem animam domum suae et substantiam et pecora et cuncta quae habere poterat in terra Canaan et habit in alteram regionem recessitque a fratre suo Jacob divites enim erant valde et simul habitare non poterant nec sustinebat eos terra peregrinationis eorum pre multitudinem gregum habitavitque esau in monte sei ipse est edom hae autem sunt generationes esau patris edom in monte sei et ec nomina filiorum eius Eliphas, filius ada uxoris esau Rahuel quoque filius Basemath uxori seius fuerunque Elifas filii Teman Omar Sefo, et Agatam et Cenet erat autem tamma concubina Elifas filii Esau quae peperit ei Amalek hi sunt filii Ada uxori Esau filii autem Rahuel Nat et Zara Samma et Mesa hi fili basemath uxori sesau isti quoque erant fili olibama fili ane fili sabeon uxori sesau quos genuitei ieus et hileon et core hi duces fili orum esau fili elifas primogeniti esau dux temen dux ombra, dux sefo dux ceneth, dux core dux gatan dux amalek hi fili elifas in terra edom et hi fili ada hi quoque fili rahuel fili esau dux Naad, dux zara dux sam dux mesda hi autem duces rahuel in terra edom isti fili basemath uxoris esau hi autem fili olibama uxoris esau dux ieus dux hileon dux core hi duces holi bama filie ane uxoris esau isti sunt filii esau et hi duces eorum ipse est edom isti sunt filii seir horei habitatores terre lotan et sobal et sebeon et ana et edison et ezer et edison hi duces horei, filii seir in terra edom. facti sunt autem filii lotan hori et hemam erat autem soror lotan tam et isti filii sobal alban et manat et ebal et sefo et onam et hi filii sebeon aia et ana Ist est ana qui invenit aquas calidas in solitudine cum pasceret asinos sebeon patris sui, habuitque filium dison, et filiam olibama, et isti fili dison, hamdan et eseban, et ietram, et caran, hi quoque fili eser, balaan et zavan et acan, habuit autem filios disan, hus et aram, hi duces horreorum, dux lotan, dux sobal, Dux Sebeon, Dux Ana, Dux Dison, Dux Eser, Duc Disan, isti duces Horeorum, qui imperaverunt in terra seir. Reges autem qui regnaverunt in terra Edum, antequam haberent regem filii Israel, fuerunt hi. Bela, filius Beor, nomenque urbis eius Denaba. Mortus est autem Bela, et regnavit pro eo Iobab, filius Zare de Bosra. Cunque mortus est Iobab, regnavit pro eo usam de terra Temanorum. Hoc quoque mortuo regnavit pro eo Adad filius Badad, qui percussit Madian in regione Moab, et nomen urbis eius avit. Cunque mortus est Adad, ad regnavit proeo semla de Masreca. Hoc quoque mortuo regnavit proeo Saul de Fluvio Rohobot. Cunque et hic obiisset, successit in regnum Balanan filius Acobor. Isto quoque mortuo regnavit proeo Adar, nomenque urbis eius Pau, et batur uxor eius me filia matred, filie mesab haec ergo nomina ducum esau in cognationibus et locis et vocabolis suis dux tamna dux alva dux ietet dux olibama dux ela dux pinon dux Ceneth, dux teman dux mabsar dux magdiel dux hiram hi duces edom habitantes in terra imperii sui, ipse est esau pater idume Caput trigesimum septimum. Habitavit autem Iacob in terra Canaan, in qua pater suus peregrinatus est, et he sunt generationes neseius. Iosef, cum sedecim esset annorum, pascebat gregem cum fratribus suis aduc puer, et erat cum filiis bale et zelfe uxorum patris sui. Accusavitque fratres suos apud patrem crimine pessimo. Israel autem diligebat Iosef super omnes filios suos, eo quod in senectute genuisseteum, fecitque ei tunicam polumitam. Videntes autem fratres eius quod a patre plus cultis filiis amaretur, oderant eum nec poterant ei quidquam pacifice loqui accidit quoque ut visum somnium referret a fratribus suis quae causa maioris odii seminarium fuit dixitque ad eos audite somnium meum quod vidi putabam nos ligare manipulos in agro et quasi consurgere manipulum meum et stare Vestrosque manipulos circumstantes adorare manipulum meum. Responderunt fratres eius, Non quid rex noster eris autos ubici emor dictioni tuae? Haec ergo causa somniorum atque sermonum invidie et odi fomitem ministravit. Aliu de quoque vidit somnium quod narrans fratribus ait: vidi per somnium quasi solem et lunam et stellas undecim adorare me quod cum patri suo et fratribus et increpavit eum pater suus et dixit quid sibi vult hoc somnium quod vidisti num ego et mater tua et fratres tui adorabimus te super terram invidebant ei igitur fratres sui pater vero rem tacitus considerabat conque fratres illius in pacendis gregibus patris morarentur in sicem dixit ad eum israel fratres tui pascunt oves in sicimis veni mittam te ad eos quo respondente presto sum ait ei vade et vide si conta prospera sint erga fratres tuos et pecora et renuntia amici quid agatur missus de valle hebron venit in sicem invenitque eum vir errante minagro et interrogavit quid quaereret ad ille respondit fratres meos quero indica mihi ubi pascant agreges. dixitque ei vir Recesserunt de loco isto, audivi autem eos dicentes, eamus in dotain. Per exit ergo Iosef post fratres suos, et invenit eos in dotain. Qui cum vidissent eum procul, antequam accederet ad eos, cogita verunt illum occidere, et mutuo loque bantur, ecce somniator venit, venite, occidamus eum, et mitamus in cisternam veterem dicemusque fera pessima devorabit eum et tunc apparebit quid illi prosent somnia sua audios autem hoc ruben nite batur liberare eum de manibus eorum et dicebat non interficiatis anima meius nec fundatis sanguinem sed proicite eum in cisternam hanc quae est in solitudine manusque vestras servate in oxias. Hoc autem dicebat, volens e ripere eum de manibus eorum, et reddere patri suo. Confestim igitur, ut pervenit ad fratres suos, nud averunt eum tunica talari et polumita. Miseruntque eum in cisternam veterem, quae non habebat aquam, et sedentes ut comederent panem, viderunt Ismaelitas via tores venire de Galad, et camelos eorum portantes aromata et Resinam, et stacten in Egyptum. Dixit ergo Judas a fratribus suis, quid nobis prodest si occiderimus fratrem nostrum, et celaverimus sanguinem ipsius, melius est ut venundetur Ismaelitis, et manus nostrae non polluantur frater enim et caro nostra est a qui everunt fratres sermonibus illius et praeter euntibus madianitis negotiatoribus extraente seum de cisterna vendiderunt eum ismaelitis viginti argenteis qui duxerunt eum in aegyptum reversusque ruben ad cisternam, non invenit puerum, et scissis vestibus pergens ad fratres suos ait. Puer non comparet, et ego quo ibo tulerunt autem tunicam eius, et in sanguine heidi quem occiderant tingserunt, mittentes qui ferrent ad patrem et dicerent, hanc invenimus vide utrum tunica filii tui sit annon, quam cum agno pater ait, tunica filii mei est, fera pessima comedi bestia devoravit Iosef, si sisque vestibus, indutus est Cilicio, lugens filium suum multo tempore. Congregati sautem contis liberi seius, ut lenirent dolorem patris, noluit consolatio ne macipere sed ait descendam ad filium meum lugens in infernum et illo perseverante in fletu madianite vendiderunt Iosef in Aegypto Potifari eunuco faraonis magistro militum caput trigesimum octavum et ode tempore descendes Judas a fratribus suis divertid ad virum od ollam nomine Hiram, vidicque ibi filiam hominis cananei, vocabulo sue, et accepta uxore, ingressus est ad eam, quae concepit et peperit filium, et vocavit nomen eius her. Rursunque concetto fetu, natum filium vocavit onan, tertium quoque peperit, quem appellavit sela quo nato parere ultra cessavit dedit autem Judas uxorem a primogenito suo her nomine tamar fuit quoque her primogenitus iude nequam in conspectu domini et abeo occisus est dixit ergo Judas ad onan filium suum ingredere uxorem fratris tui et associare illi ot suscites semen fratri tuo il sciens non sibi nasci filios in troiens ad uxorem fratri sui semen fundebat in terra ne liberi fratris nomine nascerentur et id circo percussit eum dominus quod rem detestabilem faceret quam obrem dixit iudas tamar nurui sue esto vidua in domo patris tui donec crescat sela filius meus timebat enim ne et ipse moreretur sic ut fratres eius quae habit et habitavit in domo patris sui et volutis autem multis diebus mortua est filia sua uxor iude qui post luctum consolatione suscepta ascendebat ad tonsores ovium suarum ipse et iras opilio gregis odollamites in tamnas non se est tamar quod socer illius ascendere in tamnas ad tondenda soves quae depositis viduitatis vestibus assumsit terrestrum et mutato habitu sedit in bivio itineris quod ducit tamnam. Eo quod creviset sela, et non eum accepiset maritum. Quam cum vidisset iudas, suspicatus est esse meretricem. Operuerat enim vultum suum, ne agnosceretur. Ingrediensque ad eam ait, dimitte me ut coeam tecum. Ne siebat enim quod nurus sua eset, qua respondente quid dabis mihi ut fruaris concubitu meo dixit mittam tibi haedum de gregibus rursunque illa dicente patiar quod vis si dederis mihi arrabonem, donec mittas quod polliceris ait iudas quid tibi vis pro arrabone dari respondit Annulum tuum, et armillam, et baculum quem manum tenes. Ad unum igitur coitum mulier concepit, et surgens abit. Depositoque habitu quem sumserat, induta est viduitatis vestibus. Misit autem iudas haedum per pastorem suum adollamitem, ut reciperet pignus quod dederat mulieri qui cum non invenisse team, interrogavit homines loci illius ubi est mulier quae sedebat in bivio respondentibus contis non fuit in loco ista meretrix reversus est ad iudam et dixit ei non inveni eam sedet homines loci illius digserunt mihi nunc sedissi ibi scortum ait iudas Habeat sibi, certe mendaci arguere nos non potest. Ego misi haedum quem promiseram, et tu non invenisti eam. Et ceautem post tres menses, nunzi averunt iude dicentes, fornicata est tamar nurus tua, et videtur uterus illius intumescere. Dixitque iudas, producite eam ut comburatur quae cum duceretur ad penam misit ad socerum sum, dicens de viro cuius hac sunt concepi cognosce cuius sit annulus et armilla et baculus qui agnitis moneribus ait justior me est quia non tradidi eam sela filio meo attamen ultra non conioviteam. Instante autem apartu, aparuerunt gemini in utero, atque in ipsa effusione infantium unus protulit manum, in qua obstetrix ligavit coccinum, dicens, iste egredietur prior. Illo vero retraente manum egressus est alter, dixitque mulier quare divisa est propter te maceria et ob hanc causam vocabit nomen eius fares postea egressus est frater in cuius manu erat cocinum quem appellavit zara caput trigesimum nonum igitur joseph ductus est in aegyptum emitque eum putifar eunucus faraonis princeps exercitus vir Aegyptius de manu Ismaelitarum a quibus perductus erat fuitque dominus cum eo et erat vir in contis prospere agens habitavitque in domo domini sui qui optime noverat dominum esse cum eo et omnia quae gerebat ab eo dirigi in manu Ilius invenitque Iosef gratiam coram domino suo et ministrabat ei a quo praepositus omnibus gubernabat creditam sibi domum et universa quae ei tradita fuerant Benedixitque dominus domui aegypti propter iosef et multiplicavit tam in aedibus quam in agris cunctam eius substantiam. Nec quidquam aliud noverat, nisi panem quo vece batur, erat autem Iosef pulcra facie et decorus aspectu. Post multos itaque dies, iniecit domina sua oculos suos in Iosef et ait, dormi mecum. Qui nequaquam acquiescens operi nefario, dixit ad eam, ecce dominus meus omnibus mihi traditis, ignorat quid habeat in domo sua, nec quidquam est quod non in me sit potestate, vel non traderit mici, preter te, quae uxoreius es. Quomodo ergo possum hoc malum facere, et peccare in Deum meum. Hujusce modi verbis per singulos dies, et mulier molesta erat adolescenti, et ille recusabat stuprum. Acidit autem quadam die ut intraret Iosef domum et operis quipiam absque arbitris faceret. Et illa, aprensa lacinia vestimenti eius diceret, dormi mecum, qui relicto in manu eius palio fugit et egressus est foras. Cumque vidisset mulier vestem in maribus suis et se esse contemptam, Vocavit ad se homines domus sua et ad deos. En introduxit virum HEBREUM, ut illudere NOBIS. Ingressus est ad me ut accirete mecum. Conque ego suclamassem et audisset avoce meam reliquit apallum aquada tenebam et fugit foras. In argumentum ergo fidei retentum pallium ostendit marito revertenti domum, et ait ingressus est ad me servus Hebreus, quem ad uxisti, ut illudret mici. Cumque audisset me clamare, reliquit pallium quod tenebam, et fugit foras. His auditis dominus, et nimium credulus verbis coniugis, iratus est valde tradidit quo Joseph in carcerem ubi victi regis custodie bantur et erat ibi clausus fuit autem dominus cum Joseph et misertus illius dedit ei gratiam in conspectu principis carceris qui tradidit in manu illius universos vinctos qui in custodia tenebantur Et quid quid fiebat sub ipso erat nec novera talequit contis ei creditis dominus enim erat comillo et omnia opera eius dirigebat caput quadragesimum his ita gestis acitut ut peccare nt duo eunuchi pincerna regis aegypti et pistor domino suo iratusque contra eos pharao nam alter pincernis prerat alter pistoribus, misit eos in carcerem principis Militum, in quo erat vinctus et Joseph, et custos carceris tradidit eos Joseph, qui et ministrabat eis, alequantulum temporis fluxerat, et illi in custodia tenebantur. Viderunque ambo somnium nocte una iusta interpretationem congruam sibi ad quos cum introisset Iosef mane et vidisset eos tristes scicitatus est eos dicens cur tristior est hodie solito facies vestra qui responderunt somnium vidimus et non est qui interpretetur nobis dixitque ad eos Iosef nunquid non dei est interpretatio referte mihi quid videritis narravit prior a prepositus pincernarum somnium suum videbam coram me vitam in qua erant tres propagines crescere paulate min gemmas et post flores uvas maturescere calicenque faraonis in manu mea tuli ergo uas et expressi in calicem quem tenebam et tradidi populum faraoni respondit Joseph hac est interpretatio somni tres pro pagines tres ad hoc dies sunt post quos recordabitur farao ministerii tui et restituet te in gradum pristinum dabisque e calicem iusta officium tuum sicut ante facere consueveras tantum memento mei cum bene tibi fuerit et facias me cum misericordiam ut suggeras faraoni ut educat me de isto carcere quia furto sublato sum de terra hebreorum et hic innocens in lacum missus sum videns pistorum magister quod prudenter somnium dissolvisset ait et ego vidi somnium quod a tria canistra farine haberem super caput meum et in uno canistro quod erat excelsus portare me omnes cibos qui fiunt arte pistoria avesque comedere exeo respondit Joseph hac est interpretatio somni tria canistra tres haduc die sunt post quos alferet pharao caput tuum ac suspendet te in cruce et lacerabunt volucres carnes tuas exinde die tertius natalitius pharaonis erat qui faciens grande convivium pueris suis recordatus est inter epulas magistris pincernarum et pistorum principis restituitque alterum in locum suum ut apporrigeret ei populum alterum suspendit in patibulo ut conjectoris veritas probaretur et tamen succedentibus prosperis praepositus pincernarum oblitus est interpretis sui caput quadragesimum primum post duo annos vidit pharao somnium putabat se stare super fluvium de quo ascendebant septem boves pulcre et crasse enimis et pasce in locis palustribus alie quoque septem emergebant de flumine fede confectaque macie et pasce in ipsa amnis ripa in locis virentibus devora verunque eas quorum mira species et habitudo corporum erat. Experge factus pharao rursum dormivit et vidit alterum somnium. Septem spiciae pullulabant in culmo uno plene atque formose, alie quoque totidem spiciae tenues et percusse uredine oriebantur, devorante somnium priorum pulcritudinem. E vigilans pharao post quietem, et facto mane pavore per territus misit ad omnes coniectores Aegypti cum tosque sapientes et tacercitis narravit a somnium nec erat qui interpretaretur tunc demum reminiscens a picernarum magister ait confiteor peccatum meum iratus rex servis suis me et magistrum pistorum retrudi iussit in carcerem principis Militum. Ubi una nocte, ut erque vidimus somnium praesagum futurorum, erat ibi puer Hebreus, e iusdem ducis Militum Famulus, cui, narrantes somnia, audivimus quidquid postea rei probavit eventus, ego enim reditus sum officio meo, et ille suspensus est in cruce." protinus ad regis imperium eductum de carcere Iosef totonderunt ac veste mutata obtulerunt ei cui ille ait vidi somnia nec est qui edisserat quae audivi te sapientissime cognicere respondit Iosef absque me deus respondebit prospera faraoni narravit ergo farao quod viderat ut aban me stare super ripam fluminis, et septem boves de amne conscendere, pulcras nimis, et obesis carnibus, quae in pastu paludis virecta carpebant. Et ecce, has sequebantur alie septem boves, in tantum deformes et macilente, ut nunquam tales in terra aegypti viderim. Que, devoratis et consumtis a prioribus nullum saturitatis dedere vestigium sed simili macie et squalore torpebant et vigilans rursus sopore depressus vidi somnium septem spice pullulabant in culmo uno plene atque pulcherrime alie quoque septem tenues et percusse uredine oriebantur et stipula quae priorum pulcritudinem devor averunt. Narravi coniectoribus omnium, et nemo est qui edisserat. Respondit Iosef, somnium regis unum est, quae facturus est Deus ostendit faraoni, septem boves pulcre, et septem spiciae plene, septem ubertatis anni sunt, eam denque vim somni compreendunt septem quoque boves tenues atque macilente quae ascenderunt post eas et septem spicia tenues et vento urente percusse septem anni venturae sunt famis qui hoc ordine complebuntur ecce septem anni venient fertilitatis magne in universa terra aegypti quos sequentur septem anni ali tantae sterilitatis ut oblivioni tradator cuncta retro abundantia. Consumtura est enim fames omnem terram, et ubertatis magnitudinem perditura est in opie magnitudo. Quod autem vidisti secundo ad eamdem rem pertinens somnium, firmitatis indicium est, eo quod fiat sermo Dei, et velocius impleatur nunc ergo providiat rex virum sapientem et industrium et praeficiat eum a Aegypti qui constituat prepositos per quintas regiones et quintam partem fructuum per septem annos fertilitatis qui iam nunc futuri sunt congreget in horrea et omne frumentum sub faraonis potestate condatur serve turque in urbibus et praeparetur future septem annorum fami, quae oppressura est aegyptum, et non consumetur terra in opia. Placuit faraoni consilium et contis ministri seius, locutusque est ad eos, num invenire poterimus talem virum, qui spiritu Dei plenus sit, dixit ergo ad Iosef, Quia ostendit tibi Deus omniaque locutus es? Nunquid sapientiorem et consimilem tui inveniri potero? Tu eris super domum meam, ed at tui oris imperium cuntus populus obediet. Uno tantum regni solio te parecedam. Dixitque rursus pharao ad Iosef. Ecce constitui te super universam terram aegypti tulitque annulum de manu sua et dedit eum in manu eius vestivitque eum stola bussina et collo torquem auream circumposuit fecitque eum ascendere super currum suum secundum clamante precone ut omnes coram eo genu flecterent et praepositum esse scirent universae terra aegypti, dixit quoque rex ad Iosef, Ego sum farao, absque tuo imperio non movebit quisquam manum aut pedem in omni terra aegypti, vertitque nomen eius, et vocabit eum lingua aegyptiaca salvatorem mundi. Deditque illi uxorem asenet filiam putifare, sacerdotis Eliopoleos, Egressus est itaque Iosef ad terram Aegypti, triginta autem annorum erat, quando stetit in conspectu regis faraonis, et circuivit omnes regiones Aegypti. Venitque fertilitas septem annorum, et in manipulos redactae segetes congregate sunt in horea Aegypti omnis etiam frugum abundantia in singulis urbibus condita est. Tantaque fuit abundantia tritici, ut arene maris coequaretur, et copia mensurama excederet. Nati sunt autem Iosef, filii duo antequam veniret fames, quos peperit ei asenet, filia putifare, sacerdotis Eliopoleos vocavitque nomen primogeniti Manasses dicens Oblivisci me fecit Deus omnium laborum meorum et domus patris mei nomen quoque secundi appellavit Ephraim dicens crescere me fecit Deus in terra paupertatis mei. igitur transactis septem ubertatis annis qui fuerant in Aegypto ceperunt venire septem anni in opie, quos predixerat Iosef, et in universo orbe fames prevaluit, in cuncta autem terra Egipti, panis erat, qua esuriente clamavit populus ad faraonem alimenta petens, quibus ille respondit, ite ad Iosef, et quidquid quid ipse vobis dixerit, facite crescebat autem quotidie fames in omni terra aperuitque Joseph universa horrea et vendebat Aegyptis nam et illos oppresserat fames omnesque provincie veniebant in Aegyptum ut emerent escas et malum in opie temperarent finis partis quarte